Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang kita hormati Bapak Ustaz Mahdi, Bapak Ustaz Muhammad Rabi, Bapak kita Bapak Haji Ishaq, Bapak Nasrul Supriyadi, Bapak saudara-saudara ibu sekalian, guru kita masih dalam perawatan, masih dalam keadaan kurang sehat. Kita membaca surat Al-Fatihah, semoga beliau diberikan kesembuhan, sehat walafiat, panjang umur, sehingga bisa memberikan ilmunya lagi kepada kita sekalian. Dan umumnya untuk saudara-saudara kita yang dalam keadaan kurang sehat, semoga memberikan sehat walafiat, panjang umur. Dan yang berdoa juga untuk guru-guru kita, orang tua kita, saudara-saudara kita yang telah berlaku rahmatullah fi dunia berujungkan dalam bulan Ramadhan. Mereka bagi nama umat yang lalu masa dalina dengan usaha Nabi Tuhan Iman Azan wa Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Alladhina radiyal rahim litunzira qawman unzira qawman laqad qulna aktharihim la yu'minun illa ja'alna fi 'anaqihim aghlalan fahiyya ila al-azqani fahum muqmahun. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم فلا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. ولله مثلا أصحاب القرية إذ جاءهم المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم فأنتم قوم مسرفون. وجاء من الخوارين رجل يسمع قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما أنا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتيت من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخلوا الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت لنا صيحة واحدة يا
إليهم لا يرجعون وإن كنتم لما جميع الذين مخبرون ويتبع الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وعاملة أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون ويتلوم الليل نسر منه النهار فإذا هم مسلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير عزيز عليم ولو كما قدرنا المنازل حتى عاتق الرجل القديم فالشمس ينبغي لها أن تمسك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم بالفلك المشهور وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن تنظركم فلا صريحنهم ولا هم إلا رحمة لله وتعالى وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنفقوا من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا وعد إن كنتم صادقين ما ينكرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحسبون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما الرحمن وصدق المرسلون إن بلدنا لأهل وإذا تميزوا جميع الذين مفترون فاليوم لا تجزون نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سبل فاكهون هم أزواجهم في جبال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولنسألنك مسؤولا عليهم وتلقوا الصراط عما يبصرون ولنسأل وسألناه على مكانتهم وما استطاعوا ديما لا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الحركة فلا يأكلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويكون على الكافرين أولم يروا أنا أهلكنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذنا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون ولا يشك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يروا الإنسان أنا خلقناه من نطفة وإنه عزيز مبين وضرب لنا مثلا ونسي
قال فيحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجرة نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون الفاتحة للصابرة والأهلة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. ما هذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل
الله الذي لا يضر معه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر معه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر معه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. بسم الله والحمد لله والخير والسر بمشيئة الله. بسم الله والخير والسر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والسر بمشيئة الله. آمنا بالله
من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته. ثم سيدنا المهاجرين رحمة الكساء وسيدنا الفقير القدام محمد بن علي الجعبي على وصولهم وقرئهم أنهم يريد درجاتهم بالجنة وإلى علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ولمهم في الدين الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة. وسددت سبحانه محقق والقلم يحل بينما كانوا بمشارق إلا وقضي بها أن بدرجات إلى الجنة إلى بركة وأسرارهم ونورهم بالدين الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة. سيد القتل السابق وسيد البطل الحديد عبد الحل حتى الصاحب راتب وسلم وقرهم أنهم من درجاتهم بالجنة وإن علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة. للمسلمين ويرحم المسلمين ويرحم جميع المجتهدين والعلماء العاملين وما سهلنا في الدين لأهل والدينا وولدك وخاصة المسلمين عامة بأن ربك الرحمة ويسكن الجنة وأنه يكفينا ويكفي شر الظالمين شر المرجين شر الحاسدين وأن نرد الخلاصين منا ونلبسنا والأموال الله ورسوله والهدى المسافرين والمجاهدين أن يبلغكم مقاصده ويرتب أقوال السليم الخليل وعافية وأنه يتوب علينا يتوب لنا ونكون حسنا برد وعافية وإلى هدرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أمر من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب
وسلم وبارك عليه وعلى آله al-mukarramat, para guru-guru kita, para orang tua orang tua kita, bapak-bapak, saudara-saudara, ibu-ibu sekalian. Masih ada 15 menit lagi kurang lebih bahwa kita momen tahun baru Syamsiah atau Masehi ini juga waktu di dalam Al-Quran surah Yunus ayat 5 dijelaskan bahwa perputaran waktu pakai bulan, perputaran waktu pakai peredaran matahari, dua-duanya itu dalam Islam dipakai. Itu Allah Ta'ala yang ngajarin. Jadi kalau tahun baru mau Hijriah ataupun Masehi atau Syamsiah, itu baca doa akhir tahun, awal tahun, bukan ngarang-ngarang, bukan tuntunan ulama gitu. Kalau akhir tahun, perputaran selama 1 tahun yang telah lewat, pastilah kita banyak dosa. Sebaik-baik hamba ya dia minta ampun, taubat. Kita habis wudu itu kan sering baca, innallaha yuhibbul mutawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah sangat cinta kepada orang yang bertaubat, beristighfar, minta ampun, nyesal, sedih, minta tolong Allah supaya gak berulang lagi maksiatnya. Wa yuhibbul mutatahhirin. Dan Allah teramat cinta, suka. Kalau cinta, suka itu berarti dekat, ditolong, diberkahi gitu. Sama orang-orang yang bersuci, baik fisiknya, secara fisiknya, istinjanya, wudunya, mandi hadasnya. Juga jadi orang Islam itu casingnya bersih, glowing, hatinya juga ada inner beauty, kata bocah sekarang, kata bocah belum kata almarhum Ustaz Gojal kan bahasa kulonan. Jadi penampilan, casing hati kesemuanya. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Nanti ada saat waktunya, ya, baik kita hidup di dunia dalam beribadah, dalam hubungan sosial, kemudian apalagi di akhirat, illa man atallaha biqalbin salim. Hatinya itu bersih dari penyakit-penyakit, dari dosa-dosa. Kita selalu dari waktu ke waktu, dikala ada momennya, ada jadwalnya, kita berzikir malam Jumat, Ratibul Haddad, Yasin, Ratibul Haddad, salat berjamaah. Dalam kitab Syarahul Ummah Al-Muhammadiyah, Sayyidina Mu'adz bin Jabal nanya, ya Rasulullah, ayu amal afdal, ayu amal khair? Ana khair. Amal apa yang paling baik? Di antara amal yang paling baik, kata Rasulullah, antamut wa lisanuka ratbun bi dzikrillah. Di antara amal yang paling istimewa adalah di saat setelah kamu panjang umur, saat meninggal dunia, lidahmu basah dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita memahami agama kudu pakai guru. Kalau nggak pakai guru, terjemahan doang, jadi saklek sama orang disalahin. Kagak hanya sebayanya, selevelnya, bahkan ulama besar pun berani disalahin kalau kita cuma pakai terjemahan doang. Maka guru itu syarat utama dalam kita mendapatkan penjelasan ilmu dari guru. Dan guru juga bukan sembarang guru. Guru tersebut belajar dengan ulama, para wali, para aulia gitu. Walisan mukarratun min dzikrillah. Lisan di saat akhir hayat kita, lisan kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada tasbih biji, ya, ada tasbih
dari kayu pokak, ada tasbih dari batu, ada tasbih digital, ada yang cincin, ada yang kayak gitu, macam-macam dah digital. Tinggal pencet datang jadi ke rumah. Dalam rangka kita menambah semangat, jumlah, kuantitas, kualitas hubungan kita hati ini kepada Sang Pencipta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau zikiran pakai tasbih jatuh pulas hilang lagi berapa tadi ya? Kalau digital begitu jatuh masih kelihatan tuh ya. Terus ada ini lagi baku penyanggah. Nah, baiknya kita beli, ujung-ujungnya mah pulas-pulas juga. Kita beli itu sanggar penyanggah, sampai bisa disenderin, asal nggak pecah aja tuh ini yang dari plastik. Kalau pecah mah kita geledak. Apa aja, kopi 3 gelas tinggi itu, gelas tinggi. Yang penting kita kan usaha, ya. Pasti ada peningkatan insya Allah. Kemudian Allah dalam hadis qudsinya Allah berfirman, Ana ma'abdi idza dzakarni. Aku ini bersama hambaku yang sedang berzikir. Wa taharrakat bi syafatahu, yang berkumat-kumit bergerak itu lisannya, bibirnya. Syafatahu, 2 bibirnya. Ya. Cuman lagi ya, kalau pakai guru jadi benar. Kalau nggak pakai guru, terjemahan doang. Guru lagi jelasin dia berpikir aja, ya nggak sopan. Kalau masih Inggris sih nggak apa-apa dah. Cuman kalau pakai jalannya mah, dia pikir ya sama Habib Haikal dikatakan kan, ya, salah yang gitu. Kan udah dijelasin tuh kitabnya namanya Manhajus Sawi. Ada lagi Mukhtarul Fawaidul Mukhtaroh. Ya kalau nggak percaya kita bisa beli itu. Ada terjemahnya, penjelasan di mana penempatan kita berzikir. Jadi segala sesuatunya ada penempatannya. Kemudian Rasulullah bersabda, yang sabdanya ini sebagian kita tersentuh. Man ajaza, siapa orang yang lemah, anil lail, daripada malam, an yukabidahu, dia lemah untuk sholat 2 rakaat, ya. Pulas, asal pulasnya jangan sampai habis waktu subuh. Rasulullah dilaporin, ya Rasulullah si fulan tidur dari habis isya bangun jam 6. Kata Rasulullah, zaka rajul balas syaitan fi uduneh. Itu orang kalau model tidurnya kayak begitu tuh sampai kesiangan, subuh lewat, itu berarti 2 telinganya dikencingin sama setan. Jangan sampai saban hari dikencingin sama setan kupingnya. Ya, kalau buat orang beriman nih jadi apa? Kagak mau dia, ngeri, takut. Tapi kalau orang yang nggak beriman, apa iya masa sih? Kalau orang yang nggak beriman, tapi kalau yang beriman dia takut, ngeri. Kita nih kalau dikencingin cecak aja ya, dikencingin kucing, kayak begitu tuh kita kagak nyaman, apalagi dikencingin setan. Karena kalau kita beribadah seperti layaknya fisik ini dikasih makan, dikasih minum, emang kebutuhan. Begitu juga rohani kita, ruh kita yang menjadikan kita ini bergerak, ya, ruhnya, ada napasnya, ada orang sono, ada ambekannya, ya, ada napasnya. Itu kalau kita mengisi waktu-waktu kita terhubung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man ajaza anil lail an yukabidahu, siapa orang yang lemah malamnya nggak bisa bangun untuk tahajud, sekadar 2 rakaat doang dia nggak mampu. Ya, padahal ngangkat semen 2 bisa aja, ya. Megang godam, apa namanya, kerja bakti kuat,
lagi puasa kuat nggak pernah digir, man sholat malam payah aja, ya, lesu. Kata ulama, orang yang berat tahajudnya itu besar kemungkinan dosanya gede, dosanya kebanyakan. Ya, dia kudu istighfar banyak-banyak, baca salawat banyak-banyak, baca Al-Quran, sehingga Allah mampukan, Allah tolong supaya dia bisa bangun malam. Bangun malam ini senjatanya para nabi, para rasul, para orang soleh. Dan utamanya dia dekat kepada Allah, disehatkan badannya, jasmani dan rohaninya, dimudahkan semua urusannya, diberkahi rezekinya. Kita kalau tahu manfaatnya nggak bakalan ninggalin. Kalau ninggalin kita rugi. Paling kagak sebelum tidur kita masang alarm tuh ya, alarm dari jam 2, jam 3, jam 4. Bangun matiin alarm doang, ya, hidup lagi matiin lagi. Saya kerjaan itu memang luar biasa. Orang-orang soleh pun memaksakan dirinya untuk bisa tahajud. Wajabana anil adu, dan orang yang ngeri ngadepin musuh dikala orang-orang kafir menyerang kaum muslimin, dia ngeri bawaannya. Dan wabakhila min malin an yunfiqahu, dan dia berat kalau buat nyumbang. Kalau orang seperti ini, kata Rasulullah, lemah semuanya, falyukthir dzikrallah, maka orang tersebut kudunya harusnya memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah juga bilang, tidak ada sesuatu yang bisa menyelamatkan dari azab Allah kecuali zikir. Ada kalanya zikir itu lebih afdal daripada orang yang menginfakkan, mengeluarkan, mensedekahkan daripada emas dan perak. Karena zikir ini dia menyebut wala dzikrullahi akbar. Mengingat Allah itu sesuatu yang agung, sesuatu yang besar, sesuatu yang mulia, tidak bisa disetarakan dengan makhluk. Itu fadilah kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di bulan Rajab ini kita disuruh banyak istighfar. Istighfar Rajab, Rabbi firli warhamni wa tub alayya. Supaya di bulan Rajab kita memperbanyak zikir. Saya sepintasnya dikasih amalan pakai jalani, atau mungkin kiai-kiai lain pun sama. Urutan awalnya itu istighfar, urutan kedua selawat, urutan ketiga dan keempat baru permintaan tuh. Baik zikir dari ayat Quran, zikir itu. Kiai-kiai, ulama, orang-orang yang keramat itu, orang-orang yang dekat sama Allah, pasti dia punya zikir yang banyak. Bukannya banyak hitung-hitungan sama Allah, tapi emang dia nambahin kualitas dan kuantitas hubungan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Ciri orang yang dekat sama Allah, lisannya itu manis, merasakan nikmatnya, menyebut nama-nama Allah Subhanahu wa taala, baca Al-Qur'an. Kalau kita mah ya baca Al-Qur'an sehalaman dua halaman udah amok, ya cepat mata, nggak apa-apa, kita biasain. Ntar Ramadan kan jadi bisa hatam, kita kuat hatam. Waktunya kita ngopi, makanan kita makan ngopi. Kan jangan ngetem kelamaan, bahas segala macam, jadinya kagak hatam itu. Ya, kita lihat banyak contoh, ya banyak contoh senior-senior kita yang hatamnya sampai sekian kali. Bukan berarti itu baca kabut amat itu, ya emang lancar. Jadi ada bacaan lancar, ada bacaan yang sedang, ada bacaan yang terbata, semuanya bagus.
bapak-bapak saudara yang pernah ikut semangat menyimak orang yang hafal Quran, itu sehari selesai 30 juz itu. Jadi istirahatnya pas makan dan sholat 5 waktu. Saya pernah ikut 2 kali dia sama dia. Boleh baca juga, boleh. Nah, ilmunya bukan lu nggak boleh tuh, dia orang alim disalahin. Ada ilmunya, ada sanatnya. Jadi dengan kita cinta sama ilmu, cinta sama orang yang berilmu, insya Allah kita bisa menempatkan dan tidak nyalahin. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Semoga kita diberikan panjang umur, sehat walafiat, ketemu dengan Ramadan tahun ini dan Ramadan di tahun yang akan datang. Saudara-saudara kita yang sedang sakit, semoga Allah Ta'ala berikan kesembuhan, berikan panjang umur, sehat walafiat. Juga anak-anak kita, semoga Allah Ta'ala berikan hidayah dan taufiknya sehingga tidak terpengaruh negatif dari handphone, permainan dan anak-anak di masjid. Kita bisa tertibkan sama-sama dengan bahasa yang menyentuh ya. Bocah mah di kita ngomong kasar ngomong keras gitu ya, sama berulang kali juga. Jadi kita sama kayak anak kita di rumah juga begitu, nggak ada bosan-bosannya. Sampai SMP, sampai SMA, sampai udah kerja, ya kita ingetin terus sholatnya, akhlaknya, ucapannya, baca Qurannya, kesemuanya kita mendidik anak karena Allah Subhanahu Wa Taala, karena titipan Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Hadiyan ya Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma bi'akil Fatihah wa bi'akil Muhammad sallallahu Fatihah. Innalladzi yaghfiru dzunuba wa yaghfiru ma yughfiru lana al-habib wal mahbub wa ajil lana bi matlub madari bi bil masar wa bil akhirah bil maghfirah wa maghfirah rizqina sihha wal afiyah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Alhamdulillah.